Malo, Fatai, give it up for our sevens and our under 20. Olo so mai tua i le lakpi ia o le tātou Faculty of Education le FOE i le tātou University o Samoa. Behind the lakpi Samoa, we have the Faculty of Education from the National University of Samoa, the teachers of the future. Give a big round of applause for those who will be leading the field of education in the future. Malo Faafetai. And behind the Faculty of Education, we have the School of Nursing, again from the National University of Samoa. A mais patpatele mo latou o le ave ma tausaga i le lumanai. Faafetai le pulenga le tatou universite, papea ia le ainga whaiaonga ai mai se alum whanau o lo au ina i tatou universite. Ia, ama vai atu o lo mulmuli mai tua, ia o le ainga whaiaonga i faculties ese ma lo Faafetai i mo le tau tua, ma tau ngaluenga, le au ina o alum whanau o le atinu, mais patpatele mo tatou whaiaonga i universite. We have a large number of lecturers and tutors and teachers of our National University of Samoa joining us in this celebration. Thank you to the Vice Chancellor and all the staff for your contribution. Mahalo Faafetai. Yeah, muli mai tua, le whionga atu Fuisa, Associate Professor Patila Amosa, our first female Vice Chancellor of our university. A big round of applause for our Vice Chancellor. Ia, o lo so mai tua, ia o le tātou a onga tuspaia, le Rima Training Center, Rima Bible Training Center. Ia, with many members from across the Pacific region joining us here. Thank you very much for your contribution to our independence celebration. A mais patpatele mo le tātou a onga tuspaia o le Rima. Mahalo Faafetai. Thank you for uplifting this nation in your prayers for many years. Behind the Rima Bible School, we have the first of our schools from the big island of Savali. Please welcome Ngatai Vai Primary School. Tato aonga momua man motele salafai. Ia ole aonga tulangalua Ngatai Vai. Ai awole silea aonga tulangalua mai le itu malo o palauli lua. Sei pati mai e whionga tamai tei pule malai ngā whaiaonga. Ia male aonga tulangalua mai Ngatai Vai. Mai le itu malo o palauli lua. Mahalo Faafetai i le whionga i pule aonga. Nai ngā whaiaonga, i le papea sui e kumiti, wai se hanum whanau o tātou maumua. Ia, o lo so mai ai, ia ma le tātou vaenga Samoa Land Corporation, ia lalo te inga. Mahalo lana Faafetai, mano tumena, ia ma la tausaga tono tātou mahalo. Tatitele, eu tenho lá em Coisia, o problema malos. Atai le topa, nia tetelo, ia na manole, o pengalenga, al tātou Salasi, o Samoa Land Corporation. Ia, o lo so mai nei, ia ma tātou a onga preschool, mai un full breakfast, ia, ai o whaiaonga, le kuleaonga, ia papea matua, a lo Faafetai. Tātou a ona preschool. Ia masoi, ia mal tātou full practice academy. Ia, halong panau, tātou a ona, lalo ba ay nga kuda ona, mala ay nga kaya ona.
tele o katoa o kisea o tele. Kama papai no papai mara kuneka mese atua. Malo, pakai, Pati-pati-mai, pakai mga matua, sampai may panau. ya, Por favor, el tato malo, ya malo lang tagay, ya, so at the door, the classical aroma, back to a Christian college from my tele. Pati-pati-mai mole aroma, maunuma al polisi patutua, e al polisi tasi kale-kale pichapo tukono tata watino malo papenama o kaminai e al mamalu pana mole tata watino. Wala pa rin wala naman ngayon, luwas sa rimas puro, along panal, wala awina, ikato kulisin ngayon, patutua, ibay tele lalar ba ay kula ang yase lepas sena tikma, manola magpatay, ile fiyo nga tumaytay kule, malaay nga payaon. Solo maya ay masena tetasi. Section 4, hold! Ano pasay pana ya al mesel pela tumatay tule pasay tele lang manay ng payaw nga malor nga duwa na wino alam pana wala tnu ya ya amaru dua Tamatuai, tama mateni al polisi patutua, e al mulia tuitua al Savali al polisi. ya so mayola ia katuang patas itu malu sale na mumua katuang tulang dua sama kai usa ia menmotele sala pai mais patele mota tu panau mai tumalo sale na mumua. The students from the 3 primary schools from Salenga number 1 from the big island of Savali. Thank you to the 3 principals and staff and those who are leading our students in their contribution to today's celebration. Next, we have the Water Flows Ministers International as they continue to spread the good news of the Lord here in Samoa. Thank you very much for all of your work in the country. God is good! All the time. All the time! God is good. God is great! Every day! Every day! God is great! Elena Tua! Maro patay, yan so many tua.
le carecía Spitu Samoa, ya malato baonama ese, mais patatele lava, no le carecía Spitu. Ya, veo lo que vaya aquí, como ya iba a ese, ni Sanamán, ni Kupara, ya, veo puedo lato, maino lato cao, igual, cuando vino, Halo, pakai. Ya, untuk mereka berkata tentang kepentingan, Ministry of Communication and Information Technology. Mais patatele, mo naunang anak mas matatule, ya papel, ia lain le apa yang bema, yang kau yang unang tuan warat nu. Pakai. One of the very important ministry in our country, the development of our country, and of course, the celebration and commemoration of our 61st independence. Ya, so may mga tato polisi may ituatan may moteli sa lapay, followed by the Ituatan College, led by the principal Savali Faaaloalo, all the way from the big island of Savali. Yeah. Sepat may mga yalang Faaaloalo may moteli sa lapay. Ano na ba ang sumali? Kudaoma, ya papel ko iya na ito payaoma ay mas yalang panaw na dia lamang monoy sa tumalo. Iya na so may na iya malkato University of Pastika. Next we have the University of the South Pacific at Alafua, with students from around the region, as you can see, led by beautiful ladies from around the region, leading the banner, and of course, the men and ladies with being the flag bearers of their individual countries. A big round of applause for the University of the South Pacific, and students and staff. Ya, lalu kemarin yang mungkin yang cerita, ya, bola yang tadi cerita sama dua. Halo, start.
Se pati mai Mulinu'u Faaaloalo Piona tamai te pule men pulena Papetele la piona muliana ia na ia le pulena la whaingawenga al tato ACC. Ia, o lesi lea laenga ta ufoi, laenga classmates of 1981, ia o la tau nei ngā oma mai ai lama le apia infant, whasolo mai ai le polisi le kiki, ia na whapena ia na oi. I polisi SS, ia o la tau maskanga o lo tu maupea, the class of 1981, la tau na awina nalo la tēma the late Dick Bishop, ia na vea ma la tau pia auna pa tau pere. Hello. Naro, okay. Yeah, Secretaría de Elección, el Comité Inista, ya papel, ya Marín para una al tato la cena, Naro Pasai, cena casi iba bastante. Ya solo mai la ia el tato wa oma tu la malua Samoa Primary School mai bailele. Yo, okay. Parte tele o te me pule, malo le aino kaiaunga, ia me se matua lo ngolina, ka moe o alam whanau ni kaiau. Ahora vai no tema que me sai pule, o ia ra ia paiaunga, pa pea un whanau, molo tu sa kaua. Ia, o so mai e, ma tanga wenga o kunoa, pa tātua, ma si so ma MNRE, ia, mo la tōkoi sao, i datu Singapura nei asa. Now, we now have the Ministry of Natural Resources and Environment with their contribution to our celebrations this morning. Tei mai tātou Savali ang tāngan wenga o Punaoa, Panatura te mai tai o Pisasigi, ia leala i Salinoa, ia man mamalo i Pulenga, se pati mai. Ia, so solo mai loa, mo se whakaputonga o le Samoa Rangers Association. Our next group is the Samoa Rangers Association, a new group that has come into the country in their service as well. Approaching is the Women's Committee from Maniangi, led by SCN from Maniangi. Whapetele pati mai, ia mole suita mai tai, ia manamalu o le committee a Maniangi. Ia na so mai la ia, ma se kasi a polisi so tele lawa o le polisi Samoa mai vai vasi. One of the biggest schools in the country, Samoa College from Vaivase, under the leadership of their principal, Karene Pasila. And I see it's the whole school from year 9 right up to year 13. Thank you to the students of Samoa College. Ya nisi ko yo tataya tato maro mana panagwe maro ye pape ko yo lang SS la tnu oina ni de caso polisi Samoa malo papai yo na to mai kule ya papea ya raina pa ya oma ya mai se to mai ya oma al polisi Samoa
Ya, si po yung tausaga ni kayo mga ay dito sa tausaga lalo na sa bahay ng probinsya sa Samoa. This year marks the 70th anniversary of Samoa College. Service of this school to Samoa. Many of our leaders, many of our workers in government, in all fields of our country, with one student of this Sabbath school in our country. Country, Savali College. And behind the students, Ms. Karen Garcia, the principal of our college, a former student of the college, now leading the school in its 70th anniversary. Congratulations, Savali College, for many years of service. Lord, thank you. In their respective fields. Lord,